after church. Ayan na. Ayan na naman. Evelyn. Grabe. Ayan o. Ikot ko yan. Jebelin. Ayan o. Ayan, tatawid kami. Ayan po. Tatawid po kami. Sasakay po kami papunta ng Chudanuma. Hello! Ayan, tatawid. Mabuhay! Ayan. Japan! Andito po kami sa New York. New York, Japan. Ayan po. Hello, mga people! Mabuhay!